Belai no hambai, jotono no khulumbai kha. Tini belai khlaiwi chini bagwi kaisa nangmani sal. Tamni bagwi himba siri sitini simino chini Tiprasarokni culture o Hangrai hwnwi kaisa je cultural ba festival chini tongmani, obo wngkha just tini horono chini Tiprasarok bisingo twi kwtharo tukuwi kwthar wngnai tei khwna hwnkha hwnkhe chalainai. Abo hai hwnwi uansugwi chenglai tongmani siri sitini simini sal. O salo jotono no hambai rwo. Tei bisi 2026 bisi kwtal, tini just January ordek se wngya kho, ordek wngtwi kho. 13 tarik. Aboni bagwi bo bisi kwtal 2026 o jotoni bagwi Kaitor hamari khlai tong. Tabuk o jorao sal kahamni salo hwnphano nangsukmani bagwi swngmung kakha tei swngmungno phiroknani bagwi ang kisa ani wngwi kok sana muchungma khe khaise. Khajani takhuk tei bukhuk song naidi, Kaitor borok mwnwisono swnamwi, khorang swnamwi, bukhuk swnamwi, mokol swnamwi, gyan rwwi, buddhi rwwi kwbangma chini nangmani swnamwi rihoro. Phiyaba abono joto borokno soi jagano utilize khaio haiya, misutilize rok khlai tongo. Borok kok sai mano sengla, kok sanani bagwi freedom rihorkha sengla, muchungtwi kok salai. Aboni bagwi soyong Kaitor bo ma sakha, o swngchar belai chaya wngkha, pap wngkha, o swngchar belai khlaiya koi kaham kwrwi kha. Abo belai khe kubui kubui no tini in practical o chwng nukjak phaikha. Bishes khlai ang sanani naimani hwnkhe obo se, chwng hwnkhe 1 nong Simna Bidhan Sabha ni bisingo tongwi tongjalaio. Chini o jagao Tipra Mothani EM, Tipra Mothani MLA kam chini minister, ordek minister. Tabuk borokno o jagao khobordari khlai tongo. Jekunu karone BJP haste haphango tongphano, BJP bai IPFT miliwi 2018 ni simi tini swk jora chalok tongmani bisingo Tipra Motha bo happaikha, welcome chwng. Gosina laikha jotono chini BJP ni wngwi, hai khe IPFT ni wngwi. Kintu asole borok chaya, bohogo chaya chui tongmani, a chaya no tikhlaio. Thaipung, thaipung no thaio, kun dino angur thaiya. Thaichuk bo thaichuk no thaio, kun dino apple thaiya. Borok hamya, hamya bukhugo chui tonmani, bohogo chui tonmani, a hamya no tikhlaio. Abo hai kheno proman wngwi tongo chini oroni MLA, chini oroni MDC. Borok je o chaya. Salsani kok ya, salnini kok ya, waisani kok ya, wainini kok ya. Borokni bisingo joto tokha thaichumu hai mang se tokha thaichumu. Tokha thaichumu nai nai di. Saka khai kwchak, saka khai naithotok. Nukha hwnkhe ekebare no khom khom hai ma tongo. Kintu bisingo hwnkhe aswk khe sitra, aswk khe tokhi hai kuplung. Bongni uansukmung wngkha abo hai. Kisu din swkang thanai o multipurpose hall o ang sak baithang bujak kha. Ang Mongol Debbarma bujak kha. Abo bai bujak A to Z ang aro jara phainai rokno jotono sinio. Sabo sabo bukha, bo borok puila bukha ano, abono porjonto sinio ang. Khoroksano phano siniya wngya. Karon borok ani hachal niya. Joto ani ganani borok. O Hejamarani borok, o Hejamara amchaini gana gunini borok, chini o Simnani borokno wngya wngya hwnba 99.99% borokno sinio. Abo hai khlaiya koi ang kunuya. Chwng program kaisa khlaina naimani chini kwrwija nukhungrokno Durga Pujani swkang ri kangsa khungsa baglaiano hwnwi. A jaga porjonto phaiwi aswk kaino chini borok rok thani o, kormi rok thani o, mane, chirik mokorok khlai akoi, kirima singcha khai akoi, khaprum lai akoi, bulai phailaikha, je mano jenon buo, jenon jenon buo, ang ses porjonto hall ni hoite tamung kha hwnwi just bairanda joran thang mano. Amon pore hwnkhe no ano nukha hwnkhe borok ri phirok lai phai akoi, pura hall bisingo ang kuno rokom habwi phaikha. Ang borokno khub request khaikha, haiya, haiya, haiya hwnwi. Norok jodi program ta khaidi hwnkhe to thik ase, welcome khailiya chwng. Kintu obo hai ta khaidi hwnmani aswk khe muchung twi bulaikha, abono nwng nukha na. Abono se borok tamo hwnwi saka norok media o nukha na norok, ang abono tei saliya. Borok tamo hwnwi saka. Obo hai kheno o swkango 8 tarigo chini borok khoroknwi. Chwng to o jaga motamuti o party office no tang rinani bagwi chini kamla rok bai kisa kok saya koi ba borok no kam sam kisa naikolwi buddhi suddhi khe khlaina bagwi chwng sal brum brum no phailai jao je time mannai rok. Hingke thik obo hai khe phungni simi phaiya ba diboro mai ok khuilaio. Hingke mai songlaiya khe kisa mai chalainani bagwi uansuklaio. Hingke onek borok mai chai tongo, onek borok ba chaui thangkha. Thik hor bo wngkha ba. Hingke ang niji bo o jaga phai phano chwng to o sairik wngkha hingke no kamla rok thamaikha. Motamuti kam rok paikha hingke no jotono chwng thamaio. Borok obo hai khlaiya koi chini borok rokno je bukha abo uanama singsa. Phiya ba bongni je o bujaknai borok sabo sabo A to Z je bumung rwjak, a borok rok joto abo involve tongo. Abo ani kok ya. Je bujaknai bini nijoswo kok. Borok sao tini borok thana o borok deputation rikha hwnwi chwng media twi sai mankha. Ebong bongni statement bo chwng a jaga nukha. A jaga o naki BJP bai BJP se bulaio. Hai khe ba o je kam phaimani, o party office nok tangnani bagwi rang sanction phai bo 10 lakh. Ebong obono seklai se chwng bai chwng walai bulai wnglai phone. Khajani takhuk tei bukhuk song, party office tangnani hwnwi na government ni hoite, na party ni hoite kuno fund rwjago. Chwng oro aswk bosor BJP khlailai tongo. Chini achuklai kok salainani jaga kwrwi. O amchaini bororok mungsaswk sannani, mungsaswk mannani, ruling government o tongma ba onek sanjaknani, manjaknani, chwngno naitugwi phainani hwnkha khe chini office nok kwrwi, chini malaithai jaga, kok salaithai jaga kwrwi, jani jani nukhungo, jani jani nukhung bai pailaiya, ba nukhungo kunu kok satokya. Aboni bagwi kaisa chikonsa office tangano hwnwi chwng initiative nai tanglaimano porjonto borok obo hai khe thokai sai mano hwnkha khe, aboni bara thokai kotor tei boro tongsi. Amoni bisingo se borok teibo sao, mane chini BJP rok false case khaio obo hai hwnwi. False case khaikha hwnkhe borok kaham romjaknai bongni, kaham romjak hwnkhe borok kunu din phano chuknai tonglak, obo hai hwnwi sao. Chwng kunu din borok kahamno romdi hinya. Chwng kunu dino borok kahamno romnani bagwi bo uansukya. Chwng uansukmani hwnkhe hai se je borok chaya, je borok thanaio, ano sak baithang bukha, a borokrokno oro teisa involvement tongo. A borokrokno tongbaio. A borok aphuru bo bul khaio, uphuru bo bul khaio, uphuru bo bul khaio. Borok obo hai khlaiya koi, thana o hai khe ba ayang ayang jogajog khlainai ya koi, borok bibinno babe abono pher pher khlai tonmani. Ebong sudu borok kaham, chwng hamya, obo hai hin samani. Amon pore chwng nukha o Sankhala industry o kaisa je borokni kaisa program wngkha, bazar sobani program o. O program o borok joining khlai thani o je Robindra Yacheng kok samani. Aboni bara khwnatokya kok. Aboni bara selengma singchani kok. Abo khwnakha khe uanama singsa. Binodni bugni saka o jaga o bo je case rimani abono rosaya hwnkha khe o Hejamara elaka ma tonglak bo. O Hejamara elaka ma tonglak abo bo warning rw. Abo hai kuno ekta kok wngkha. Gonotontro somajo kok saimano sengla abo hai khe saka hwnkhe tini jodi Binodni uporo mungsa jesa phano wngkha hwnkhe aboni jotto daiboddo Robindra Yacheng wngnai. Binod jekunu jaga thangwi jekunu jaga phano mungsa wngkha, ang Mongol phano wngkha, XYZ chini leaders rok jesa phano wngkha, mungsa se wngkha hwnkhe aboni daiboddota bo mana hanai. Chwngbo challenge khlainai. Tangwi chwng onnai ni birudde challenge khainai, onnai no prosroi chwng riya. Borok chwngno nainani muchungjago je chini phan no, chwng tabuk chini phan no phunukyako. Borok mone khaio borok simi no phan gwnang, borok simi no bahan bwthwi gwnang, borok simi no jolinani rwngo. Borok mwnwi jotono jolinani rwngo. Borok mwnwi jotono challenge khainani khomota tongo. O ha mwrwknani bagwi kebo phaiya. O hani hoito salsa thanai thanai, hoi rugungwi thwinai, hoito swraimung nangwi thwinai, hoya keba jesa kai phano thwinai, ha mwrwknani bagwi kebo phaiya. Obo hai challenge no chwng care khlaiya. Obo hai challenge ta khaithung. Nini gonotantrik odhikar nwng jekunu party khaidi, yes, welcome. Nini gonotantrik odhikar jekunu jaga nwng party office tangdi, welcome. Chwng kuno mana khaiya. Chwng jodi mana khaiya hwnkhe nwng mana khainai sabo? Nwng jodi no chini obono mana khai tongkha hwnkhe nwng ain bongo khlai tongo. Ain bongo khlai tongkha hwnkhe ain ni birodi hwnwi hinjago. Ain ni birodi mane songbidhan birodi. Songbidhan birodi mane deshdrohi. Deshdrohi ni o ha swngcharo jaga kwrwi. Bo desh ni ongkhorwi ma thangnai, either as per rules mote bo punishment manani kwlaio. Chwng saya ko bole kunu kok. Chwng kunu kok saya ko. Direct thangwi naiya koi borok jodi no chini o bujaknai rok a case kwlainai ni bumung borok saya hwnkha hwnkhe proman rithung. Chwng kintu swngwi direct khlaino, direct sawi no bini khuk bai no chwng chini borok case khlaio. Kun din phano chwng false case khlaiya. False case jodi no khlai tongo hwnkhe chwng jodi chaya borokno case riwi tongo hwnkhe investigation o manjaknai, nwng tam dukha nangna tong ba? Nwng jodi dus khaimani kwrwi, nirdos hwnkha hwnkhe nwng yoknai, nwng jodi dusi hwnkha khe nwng sasti mwchanai, tam wanana tong ba? Kunu wanana kwrwi ble? Ain borok hamyano kun din phano saja riya. Sorry, borok kahamno kun din saja riya, borok hamyano no saja rwnai. Tei nwng jodi borok kaham hwnkha khe nwng saja maniya, tamo wanana tong ba? Borok kaham saja maya, borok hamya hwnkhe saja mannai. Tar mane nwng borok hamya, aboni bagwino saja no kirijago. Aboni bagwino nwng punishment manna kirijago. Nwng jodi samung kaham tangmani tongkha hwnkhe borok ahaino rwktharnai. Samung kaham tangmani kwrwi hwnkha khe nwng tini khwna jekun dino borok bai tiroskar khaijaknai, borok bai norjaknai, bong logi borok kwrwi kha. Aboni bagwino borok obo hai khlai koi jor jobordosti khlaiwi humki domki riwi bui togwi sikriwi borok khomotano akre tongnani bagwi naio. Kintu gonotantrik poddoti o a system kwrwi. Nuk laiya ni bwskangni election o. Jobab mannai election o. Jonogon a jaga se jobab rwnai. Vote bai se jonogon jobab rwnai. Nini chengra acting khaima bai ya. Nini tokha khai tongmani acting bai ya. Obo hai chengra acting ta khlai tong. Tabuk social media ni jug, tabuk borok thani mobile kotor kotor ni jug, tabuk borok rok jotono sai mano. Aboni bagwi chwng naio, o simna, o Tripura, chini elaka susto tongthung, kwchang kwchang tongthung. Chwng kunu dino kebono hamya khlainani bagwi uansukya, chwng kunu dino keboni hamya uansukya, ebong chwng borokno usringkhola khainani bagwi kunu bada bikno chwng riya. Kintu jodi riwi tongkha hwnkhe chwngbo chup khai tongya. Nuk laiya bwskangni salo. Aboni bagwi ang koboknai jara hamya bai jorito wngwi tongnai, je borok hamya o tongwi tongnai, borokni bumungni list ang ya, ang sak bai tongya. Chini Chief Minister, CM bo sak sakno sajak, jotoni no list khai tongo, kebo phiyokjak glak hwnwi. Mone ta khaidi kebono hamya khlaiwi, bui togwi butharwi nwng yogwi tongano, bihik bwsa bai aram khai ma tongano, a uansukmung ta uansuk di. Ain, ain ni mote cholinai, ain kebono phiyok glak. Aboni bagwi samung tangdi, legally samung tangdi, hisab khai samung tangdi, abo hai khe chengra acting khlaiya koi ta tangdi. Aboni bagwi ang koinai,